Er bod digonedd o law yn disgyn o'r awyr, mae llawer o waith yn mynd i gael pob diferyn i chi. Ar ôl y glaw, mae'r dŵr yn llifo i lawr o'r bryniau, i mewn i nentydd ac afonydd, a gallwn ei gasglu yn un o 91 o gronfeydd dŵr. Wedyn, mae'r dŵr creu yma mynd trwy sawl proses glanhau yn ein gweithfeydd trin i gynhyrchu dŵr glân ffres. Ar ôl ei drin, mae'r dŵr yn cael ei storio mewn tanciau mawr o'r enw cronfeydd gwasanaeth, cyn gwneud ei ffordd drwy dros 27,500 km o bibellau ac i mewn i gartrefi a busnesau. Mae'r broses yma'n digwydd drosodd a thro, 4 awr ar 20 y dydd, 7 diwrnod yr wythnos, ac mae'n caniatáu ni i gludo dros 800 miliwn litr o ddŵr glân a diogel 1 miliwn o gwsmeriaid bob dydd. Mae hynny'n ddigon i lenwi tua 320 o byllau nofio maint Olympaidd. Ers dechrau'r pandemig coronavirus, mae defnydd o ddŵr wedi cynyddu ar draws y wlad, a mae'n bod ni gyd yn golchi'n dwylo'n amlach ac yn fwy trylwyr. A gyda'r tywydd mwy cynnes a sych dros yr haf, ni'n disgwyl i'r galw hwn gynyddu eto. Yn enwedig mewn mannau sy'n boblogaidd gyda thwristiaid, fel y de-orllewin a'r gogledd, am fod mwy o bobl yn treulio gwyliau ym Mhrydain. Mae hi'n bwysig yn bod ni gyd yn defnyddio ychydig bach yn llai ac yn arbed ychydig bach mwy, trwy gael cawod yn lle bath. Peidio gadael tapiau'n rhedeg, llenwi'r peiriannau golchi llastri a dillad i'r top cyn eu cynnau, ac ail ddefnyddio dŵr y pwllpadlo ar yr ardd a'r planhigion. Rydyn ni'n gofyn i'n cwsmeriaid ledu neges ar beg dŵr i ymwelwyr dros yr haf.